Haha! Yeah! Stani uza zid, majku ti jebem. Sad ću da te uhapstim, sad ću da te prebijem. Vidiš što je mlad, a već pravi gad. Vidiš što je lep, opasan i jak. Ne daj mu da bega, udri ga u rebra. Polomi ga kolega, pravac intenzivna nega. Eno prti bega, stigni ga kolega. Udari ga kolega da zaradimo leba. Ni oprosti Bože, nit Bože oprosti. Polomi mu kosti i mozak mu prospi. Ama udri ga kolega po sred bubrega. Ne daj mu da bega, udari ga spreda. Polomi mu pičku kolega, brate tebra. Inspektore, Mikri, ekipa mi u Sikri. Ne daju nam vize, da sredimo zize. Morat ću sa Simonom po reket kod kize. Kolega priđi bliže, pandurka sad stiže. Neko liže patosa, neko pičku liže. Svaki pravi pandur u stanici se kudrira. Četvrto odeljenje, Distribution Srbija. Dileru se zaplenim, pucam se u šteku. Svaki pravi inspektor radi se u tetku. U gradu svi znaju, spržene mi vene. Kad se malo uradim, upalim sirene. Udri ga kolega, najebo na sudu. Udri ga kolega dok nam ne da gudru. S nama nema priče, najebao ti si. Nema ništa gore nego inspektor u krizi. Sa svim narkodilerima u ratu sam baby. Pao je Pablo, baš će prti beke. Udri ga kolega, znaš da tako treba. Udri ga kolega, neće niko da te zeza. Ubi ga kolega, ne daj da te vređa. Ubi ga kolega, ja ti čuvam leđa. Interventna kruzira, interventna jezdi. Napumpani mišići se krčkaju u flitezi. Ruke uza zid, ajde pičko lezi. Vadi sve iz džepova i nemoj da se keziš. Alo kolega, imam ovdje neku dvojicu ćelavi. Kažu smo i neko lišće, kažu su pijani, šta da radimo s njima? Klin se klinom izbija, al ostaje rupa. Pozdrav za sve inspektore i saveznog supa. Ceo radni vek, meni srce lupa. Za 30 dina službe, samo zlatna čuka. Haha! Udri ga kolega, udri ga kolega.